Time. Praise God for another opportunity just to be in the presence of God this evening. Amen. In Psalms 86, verse 12, it says, I will praise you, Lord. I will praise you, Lord my God, with all my heart. I will glorify your name forever. Amen. We invite you, feel free to worship with us this evening before we go to our worship. In Jesus' name.
opportunity, Father God, just to be in your presence this evening, Lord. We pray that you just continue to fill this place, Lord. Let your Holy Spirit lead, God. Bless those who are tuning into our live this evening, Father God, that they may be blessed, Lord. Abide in our worship this evening, Father God. Let everything that we do this evening, Lord, let it glorify your name and your name alone, Lord. In Jesus' mighty name. Amen. Oh
You are Lord, you are my God.
Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Selah. Praise the Lord. Dia le tua ne fiafi. E di nei o tapu kwa. So na rofa mo le tua. Le Romanas kuma le rua fai ko bala per. O le a kwa I a kwa I o I. O le fo I mea I fo I. Ia whaia mane tangau le tua o le kwa I. O le fo I ia whaia mane le tia matamau. Ia whaia mane matamau. O le pule ia whaia mane whiringa. O le whai mea rofa ia whai mane rofa whipia. Bene, le mui muri leo te mena whataua ia oi mau nefia ki. O le whai mea rofa mane rofa whipia. So stemi lewa tātou te o mei e whai o le atua. Tauana e sa fōa. Praise the Lord. Amen. O le fōa I la, I le se mea whatauana wina, ai a whai malo loto maria. A whai malo loto maria. E te inoa whanuia mai le atua e loko a. Amen. Ai lako te tono le tana, runga e whai mai tātou te tia. Praise the Lord. O le whai mai ai Praise the Lord. Ai whai malo loto te tia. Talo ia penina. Mo le whakaeina tātou whai ne tia. Thank you for today, Father God, for your blessings upon us. Thank you for your word, Father God, that reminded us that this is part of our worship is giving. And thank you for, Father God, for your word that teaches us to be obedient to your word, Father God, to type. And thank you for your blessings, Father God. Please bless the offering, bless online keeping as well, bless our family and our children, Father God, and use this money for your word, Father God. Thank you for the free willing of giving, Father God. Bless each and every one of us. Thank you so much, Father, for your presence. Thank you for everything. Amen.
uma. Praise the Lord. Mwana whakaro whatu tātou ai rotu. Sumai sumai whatenei na mai whatua. Whialo, whileo. Sumai awao mora te whatua. Mai sepoi o sumai awao. Mai sepoi o whiongai tia kono mora te whatua. Mai se o tuplanga i tamu matene. Ke loi lei pamasesi e fō mai tātou lopu nei fō. Ke loa uma kua fō. Praise the Lord, no more o masani umai la uma ia le ni ne fia alo pa ke tatu ai ma ne fia tu e foi mai mo mai le tatu lotu ne fia e fa penan pa ni atu de tua ya o fe la se kilo pe na langi lo e mata mata mai ai e fa ni atu de tua la ma tanga ne fia tu ra mai mama foi torno salima ne fia alo pa tu ya o so fa man malo Yesu Cristo vai lá lá o assim não faz tai de tua o Senhor tai de tua quando ele não faz mal ao longo e azul sa agora tu lá vai azul já lá o ave enferma azul na sapaira não faz mais tudo dia ulang ulang wasa awak kiri ai awak boleh dia walau ada ai satu ai wah tu yang maya ngata nawe mori fan mak ya alai ni de fo mak ya ada okol ai mau hai lai dia ya walau do fan mak fo mak ya mere pa ai ton ilona manaba se tulo umar faata ya mena fa le tom faila mo kama sengi pepa oto ele matua matu mala mishua ya apenana pai uma sengi no mal pepa ya e tai fa ba beao afata o sau fale fa lima siale kula ko kili ai to ko ya fenando walau tak balik fire tu taruh pakai tua dia yang famado Roma ya siu mai forma eu já falei que era relato ai cor telefone se chegava tantala me asma ele pecata walau amaro fia naso ela não vai no fia moi mo fia ai a reconectar fatalo tano lo sei tulo o tau nu e farfai ngā wena kai au rotu wan mo kana le longo na so pai pai apele le tu kai ka pare tu no e foi mai a mas e lo no kuna tu ke le alu te moi ka sa kan kan mai la se le rotu kan se na ma ro si tu ai yo wan mo pa na wena ya aqui o balão do somato vai no deu uma faila com limpa e caiu o mandia taia aqui é o governo taia é tudo se terminar eu lá todos a life taia o outro é tudo taia é tudo na mano longa e sum mas foi o água vai na verdade eu tinha loja e disse lá mula no momento que fica aqui mula magoa ele fica no no manele com ya fica no mula eu sabe no vinga la fama tala tayo ya tuo na fama loma ele nata folia ya ole graças a Deus tai ta ka sia de mensuyo suma awak tua sebab umur sementara ya jenis saya mau meloko ulang satu ini ya cia ya setiap orang doktor nak tahu ya jenis ini ini rosa lama ya cia ini mereka cia rosa siapa ini deh rosa mai lama ya cia wifi lama ya deh setiap itu Maya setupe ya batu ayai, sisira se Europa se pipile o ches, saya ile tua
ono lana whamalolonga. Lea o le angalelei ma le lofa mo e tatu kalesia tusima. Ula ia i le atine, ia te lava le tua ia te tau le ia matose ma ia, tua kutu tele ia na te pamia te o tu au tu lima, ia o tu ngawena, ia le umalava sa tu foa, ia ono le tu alofa si o tu uso, ia tose tua ia te tau, e patu le nang whaatai au na mapatua, mese o tatu kanisi o umalava, me fona watu ia, me fo sa le watu. Ia no te longo to vai vai, ai tai lava mole, tato iai oile le aso o le afine, ia o le inga lava male tai le atua. Praise the Lord. Ala sua lau tusi Efeso. Tolu anai fasifaitau o mai al nei fiasi. Papinao na tima ia fo tatu sabringa, lela ma bogo ma fesau, ia ai velu putai ama temine. Tut fa ma o ia itu tak ada contoh semua. Praise the Lord. Bagaimana fabiko lela o ma ua ya buka. Malali le awa lela semua. Praise the Lord. Efeso kata 5 ai pues malaiva man 2:10. Efeso kata 5 ai pues malaiva se 2:10. Vai bawa ya ramai dia leli. Ia tatu faita patas ia o tawatara Islam ese masiba faya mana ia ele asuma desse atu ile di lo ia fai que lava ona ne uma ile sua chama ele sua falou trato e Jesus Cristo ia o se está ele tasi Mane matau ia tua, perfeitau ia o todo ficado catalá e salamo, esse siva varia nana, ia vale neatu, esse atu ia li o todo, ia vai ia lava onda ia uma ia tua ia tomar, ia sua falou tatu li o Jesus Cristo. Ia usi ustare le tasi, mare matau le tua. Questo famiglia mai le tua perché wino lana ia le fiat. O se autunno se manatu motato le fiat. Ia e pesse mai fa fitai lo tua e le uma. Ia e pesse mai fa fitai le tua e le uma. O solo lei, o solo leana, o bere tupu io tato lana. Ia e pesse mai fa fitai le tua o no me uma. Amen. A messe la voglio ora te vai o ora e te tau ya te o mau ona tato fa fitai le tua le uma. Amen. Pete vai, pete mativa, la rastu la te ai, I tono le prova ai da tono so se mette a mai ai. E te tau la wana pesse mai fa fitai le tua. Amen. Fa fitai le tua le uma o e moa. Amen. E nata ilo fa lau por no fa no foi mai le tua ya te oi. Au meu e moa yo lana ni ta tu te no fa. Amen. Te lo na ro fa dela. Amen. O na ro fa si le tua ya te oi mau. O your life. Amen. O na ro fa si na le tua. E fo mai ya te oi mau. O na ro fa na ta u no loto. Amen. A sabra fa le tua fa mai. Ia o to ta ai pesse. Pasiva. Ma me fa le man. Amen. Na to te le fa mo no le worship team. Amen. O ta to ta na ta o ia le u le tua. U sai me fa na le tua. E te tau na pesse me fa tai le tua. O no le ora na ko e mo. Amen. Amu ia na ko e mo fo mai na. Praise the Lord. Ai ni so la mo le ro matamari. Amen. Ia le tua, o no na lufa ya toi mau. Ia e pesse mai fa fitai le tua. Ia uma la. Amen. Te esa tu pe lotana, te esa tu pe le. I vi pe le tua, fa fitai pe le tua. O no na rosi na o fo ya tu ya toi.
Amen. Le même mot fait maï. Il y a un fané né, il est lit, il est l'autre. Il y a un fané né, il est lit, il est l'autre à toi. Et là, c'est à l'autre à toi. Amen. Praise the Lord. Mene na tu ke mene tomo malo le tua. Ta tu te fa un lango sis. Desce la va mene na te no fa. Desce la mene na te tu ai. Di via mene na te ai. Aisha, o ta to ta ua ta wane to rina fini malo le tua. O ta to te ta to desce fa tai le tua. Amen. Fa ne ne lo loto. Me uma chama loto. Amen. Amen. Na nofo lava asha. Amen. Foi lá dita. Amen. Na wewe fahamu kwa le tua neno ya kamai. Fafitai ile tua loto watu. Ikile na malamba ila launa fafitai ile tua. Praise the Lord. Fafitai ile tua. Ona na maroshi kwa yetu ile tua ya tewe. Mesela foi todos marcava em como foi mais pouco saia ioa e yaso uma. Amém. E logo que tu tá na tua sirena. Amém. Este fafitai le tua yaso malabo roso fua rogola e aí o fafitai le tua. Amém. Mas o fafitai le ioa yaso malaba ele o noa ele ina e lo mutu. Amém. Praise the Lord. Mas eu diria eu vou é want to fight for the forma por muito a não te diria é tua ou não eu a maneiras. Praise the Lord. Amém. Olha viu tá do que olha tá mais outros. Amém. Eu ia naquilo já sobrou lá a lá time ou na outro. Amém. Então sansani moto vai é água para ile tua ilo loto atua. Amen. Kuna unia itabu mtakatifu ya Yehova imea maraba. Praise the Lord. Ele é seu tupe. Praise God. Amen. Praise the Lord. Ya wale itabu kupe. Ele leo passou. Amen. A passou se não tá. E uma da ya só lá cantando ya tá lá. Amen. E nós nada a fazer tua e a tua e ele faz tali me uma foi mas ele tua na nossa. Amen. O lava vou falar não 24 hours. E não fala de tua for yet na nossa e a tua essa. Ana ole vai sala botar. Amen. Vai faz tali ya Yehova Yesu malava o que batu ya tia de inga mas tono lo muito. Amen. Quero le outro chamata la fua el meu. Amen. Na verdade ela é outro. O que vai ya. E a boa ya ele já só agora. Amen. Deixa basta. Deixa menina. Na balada pode usar isso, mas me se tu vai deixar tal. Amen. O menino não tá igual basta ele tua. E isso uma lona lá 24 hours a day. Praise God ele tua isso. Amen. Mas aí o mita o nada ya Yehova. Fala no lado yai e o na tia. Ona o tu fia. O fia ele o lato. Mas mita o nada ya Yehova. Fala no lado yai o marina. Ona la tu fia ele. Foi vai lá o ele mama eu nele. Mas fala no lado ya Yehova. Ona fia. Amém. Ele já tá na telha hoje. Ela te fala mlango ya au yopa. Fia era o roto ya soma. Sasa kwa ile tua tu ile tua. Eti ana atoa ile tua. Asha. Ana tu kule nanga fia ile roto. Praise the Lord. Amen. Então tanto mita ya yopa. Fala mlango ya kiota, fala mlango ya roto. Amen. Kutaka upopo, fanya uma. Amen. Ada na bahia le au hapo moja atato ile sio bahia le tua. Ile tutabu ona tanto mita tu nana fala mlango ya hiyo. Amen. Praise the Lord.
tātou tātai whanangonango ia Iova. Amen. Wala pa me tupu yo tātou wala tātou whanangonango ia Iova. Wa uia le mau mai alo tātou maros. Amen. Mai e whawhitai le li I lo loto ato. Praise the Lord. Amen. Whawhitai le tua le uma. Whawhitai au ia le tua. Ono tō mōs whaitea. Whaitea au le lei koe le kiki. Amen. O telefone dele vai afastar tátou le tua. O tátou mos vai dar e tão dançado me uma tátou tátou vai. Amen. Praise the Lord. O Yesu amalo fuata. O le tai amalo no. Praise the Lord. Amen. Le tátou le inga mas afastar le tua e mita io manga io. Amen. O a matura o na le tua pe uma foi a na fengador. Au e Mose mele le mai le tu. Praise the Lord. Nei fa ma Mose o na ita au ya sama ave lo tuspaia. Amen. Nena na o mi Mose ai ai ke mai lo tuspaia. O sa na la lo telefone. Amen. E te le o mai ma lo telefone. A tuspaia le sema. No pare. Amen. Ani ko a sa na male. Amen. Au ma o lo telefone. Ya o le foi Amen. Praise the Lord. Tahu ya joy bersama mai lo supaya. Amen. Kasih ya so tahu te mai amen bi ina le. Kaso lulu malasto nai, waso nai, ti mai ai o tahu orang agona le tu. Praise the Lord. Au e mo lo no e o malu mo le fa mai le. Fa ma ta waso. Amen. Fa ma tahu tahu waso. Mai io to fare le atu ya Iova fatas mau ia ta to bi fatas I lona swaf mai io to fare le ya Iova fatas mau o Yahweh o Yesu amen o Yesu le ya dai ma fu o ta to bi fatas le tua ma ta to fia le tua acha o no o ma o ta wa ma avelo bi. Praise the Lord. Avelo fatai le tua ono me malago e mau. Praise the Lord. Fatai le tua o se fine le. Au no foi ferma. Malinho o mata. Ai tu mato ai no. O kelele. Tan. Asu. Le tua le ya. O e malinho o mata. Não não foi na pelo talo le tua não foi assim mas então chama é tá se dá feito se dá fixo por uma feito na faz boi embora se eu vou manter mim eu mirava nunca mas também essa que ia no outro ele tua mas tá logo e não vou ele tua é a pouco o tau meu Praise the Lord. O tau meu mo mo Cristo. Fatai le tua le tinasa tau ya cha. Ya nesse foi o grupo le tu. Tele fa vitau ni no ya cha. A fatai le tu. Fatai le tua le. O lama tinatu le tua. Fa benano so swa me le tua ya cha. Vai atu ya susu agora che. Loto vai vai. Loto che. Dalam retala formai fai mai a oi. Ya, che le lo loto, ala titi lo loto. Una winga che paleto. Fa ma Russia ma tu vai na poma. Ya tu de tua ya le ya che. Amen. Se salamo e todos fuma fa, ma io si spaitava. Salamo e todos fuma fa per fuma le vai. E te lava le na io le tu Hamilton. Lave ino ia Iova lea. Amen. Mai tele le ana eu le wame tu. Lave ino ia Iova ia lea. Praise the Lord. O ala mai eu mai o tato chino. Le lave ia le tuo tamata mi to. Praise the Lord. E ala no mai le fata malo tato. O tato le que ino o me hace me foma. Praise the Lord. O
mu kwa isia la wa ye me fa sa fo ma da ne na sili mo fifia ya kwa na lo fa sa fifia sa stu ko va pe oh I love Jesus. I love Jesus. Amen. Eu falo na tu mai acha ele tamo to e kwa amen. Ai be bua e causa de foi larga por gracia no mo sais tu Pastor essa a tipi la paz e trouxe mas chele me la eu ile kwa bioton la verino ia Jehova ia be uma amen aba ye ma la yo lu ko le tu ba ye la be ia le tu hata bioton Pastor wala ma fa tama le o ma yo tatu wala e tatu wala ya tatu ona fa tai le tu le Pastor amen kalau siku ya umefanya lamu na tuwe ya yeye na unawe pa style tua ilea umalava wa maua salamu alaykum smarata imoyono na baia pa style lava ya Jehova wa ulia pa foma ile leo la style baia pa style ya Jehova wa ulia na pa foma ile leo la style Questo Lord. Leo tatu talo simetele la baleta tufanya moja. Questo Lord. Kwa mbele ute kufanya roshe kwa tatu aima ni ndio pia. Oya lava leo mai fatu taipele. Amen pele lava lo fasoa. Usoe e lava lo fasoa. Aí eu não. Amen fatu taia ele tua. Beto tashi data fanya beba ruai. Take my fire out. Praise the Lord. Take my fire out. I shall tell my father, you praise the Lord. What's over na roshela ona manfa na wena. Ya ifata ile tu. Amen. Beuma wa bewa yo bima. Alewa esofua ona ile tu. Ayo wai. Amen. Aleyo wai. Ele lei foi na wena ya. Praise the Lord. Aleyo wai na ele lei foi na wena ya tu. Alaba lo pasó waina. Ela foi lo pasó aí. Amen. Ela não tem meia. Na dos sana no namo ya au Jehova. Amen. Are you believe that? Amen. Mas essa é uma parte de ele está ia pa tai Jehova ro papa lea au mai ya chao yo bima ile taua o kuta mai bima ia taua e tau ewe ya wa bima amen e ma bima e kitawa amen mai ya wa mai foi ele tua ya choe yo kuta mai bima e pa pela ona taua tau amen Aleyo bima, aleyo mafafa. Amen. Aleyo bima, aleyo foi lo façon. Amen. Alors mata wa na bima faka. Questo mera le tua mera. Amen. Ana sicuro così. Questo. Amen. Mai dawa ta fa ya yo uia na chao mai do tatu bima tawo. Amen. Yo kwa yatu ni leo tatu leo ulima. Ile leo ila utatu. Questo Lord. Ala leo foi o outro. Ora leo ulima. Atamene loko. Hapa maria avea aitome. Ulima kama moja. Ala ulima. Ile ayo kwa. Amen. Ala mama faufau ulima e homeless. Amen. Praise the Lord. After you hear tua, no one ever know. That is why we don't know tua. It's tawo ya tua maone bita ile tua na ubaya obima ya hapo watu. Amen. Pastor para fa. Olima. Amen. Devem pai. Pai mas não sabe olima. Fora dos países vai cá.
E te tau ia te tātou o nā tātou au o ni o tātou whamelea le upo le atu. Praise the Lord. Salama o tātou vai koe o mai le atu ai o tua roba oe. O te ala sa ili ia te oe. O fia inu loko nana ia te oe. O matua nauna watu ia te oe. Le nuku na mati. E lai noa e le aini mai. Amene, mai le tuai, nau loto ia te oe. Praise the Lord. Ki loa ale e o loto. Ki le fia se mea. Amene, o le ale la uma ma leia ale le fia. E kia le fia le ulo ai. Praise the Lord. Ai te tau ia te oe mauri te nata o le tua. Ina ia tato uloa e whakitai le tua. Praise the Lord. Whakitai le tua i le tō rua nau e mau. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ke loa e la ino le tua. Whai mai whakitai le whiki. Amen. Ai ke sau i whare lai pukaku le mea ai. Whakitai. Amen. Asau whare tamai leksi mea ai. Whakitai. Praise the Lord. Whakitai e mea uma. Whai le whiki mea ai. Anu e whiki mea ai. Amen. Ia ka wha ngolongo e awe i ruma la au ke wha malu lo tofu. Amen. Rara kasi me wha le tonu e tau ia te oe o nei nau e wha fitai le tua lea uma. Praise the Lord. Mani manatu mole mure e maua le whai kua luosi ku matasi. Katu whaitau mai ai ia. Io stai le tasi. Mare matau le tua. Ia usi ustai le tasi. Mai matau le tua. E te tau ia te tātou, o tātou ngā bua whatas. Amen. O le siri nā mō tātou, i nea whia. Whape whia o tātou ngā bua whatas. O le me mō ua. Ia te oe le rofa i le atua. A e rofa i le atua. E te rofa lo usua nai o tātou. Amen. Lona wina e tau o tātou wala rofa i le tua o i nā mafua mai ai e tātou ngā lua whatasi to se me whai tono na wena le tua tātou te ngā lua whatasi. Amen. Mai e ia te oe e whamao i le tua. Whamao? Whamao i le tua tātou moa leo ngā lua whatasi. Amen. Praise the Lord. Leo wapapua ianu na whiompa ia le tua ia te oe. E te tau na lofa le tasi. Me tofa mai ia te oe le fia na rui. Amen. Ia te oe le fia na rui tono na wena le tua. Ia na fia na wena na teria. Pena wanu fia tono na wena le tua. Amen. E le ia mta kusama la bea o fai. Praise the Lord. Le ia mta ko mea la ifu mta ko musu. Ile na wena le tua. A te tau ia te oe. Ona ia le mnana malue o le tua. Amen. Praise the Lord. Tau ia te oe ona fia malue. E ia te oe fui le ususta. Amen. E ususta i lesi oso a tabo. Amen. Mai e ususta i le tasi matau i le tua. Nono winga e tau ia te tātou matau i le tua. Ona e loa lea ma tātou taitonu i le tua. O ia nā te sosoani mai a te tātou. Praise the Lord. Ia te oe le lofa. Amen. Ia te oe le lofa. O le ki leo ngā wenga le atua. O le lofa. Loto maulau ma le lofa. Amen. O le ala le mai o le kanaka na ke rua mafuta. Lofa pea. Namo lofa uko. Amen. Ke loa na ngai o tusi le mafu e pa ngai na pia mo sa umai pa te au ya mato. Tusi le akenesi. Amen. O le kelo le ka ke mo mai ngata le apera. Praise the Lord. E ui ana fa piti apera mo tele o taimi. Disi o taimi pe ala o martina ai. Amen. A fa tai o le tua no le lofa ya apera. Praise the Lord. E ana na lofa ia le tua no tangata e mafita ma le atua.
Amen. Pena fulata tu fana pole tua. Pole kwa pa ia le tua. Mfaye utatu magu fatas. Amen. Pole ala pole. De watu wale wana le tua kwa kwenda ya tatu. Usoe tatu magu fatas. Amen. Oje fife. Amen. Wala mena kifefe. Kwa fefe free will pay off. Amen. Ouais, faites gros millions. Praise the Lord. Ah, le fait même qu'on pas y aller toi. Ou attends, faites chez mes tâches. Et il t'a tout fait dans la voie à aller toi. Oui, n'a te soixante mais à tes tato, n'a te fourri à ma tout mais à tes tato. Et pas ouais dans la voie. Vous savez ma femme là où elle toi le nerf. Il y a que le loco. Amen. Que le loco. Ele loco que põe a uma. Praise the Lord. Aí a uma está mais mais que Cristo e até apenas foi o para o le tu le ya e tabu ya kita to una ta tele o ta to loto. Amen. Le vai andar com a ida agora. E nós sim a cara que o papai aí. Ele tinha uma. Amen. A ver o ta to a novatas. E ya to olha ó. Ya lawan fanya tani me umata tufaya ya tuwe lofa kuya na kuleki nafa amen la rose me wa itu ya ile tuwa ite fanya me uma ile fama rosi mayo Kristo ya choma amen kwa mayo ile tuwa na rosi na tuwe fanya au na ruwa na tatu na ruwa fatayo ile kia kono amen to sitani ya talo kia kono ile foa e fama ni ya kia kono na ruwa Mas eu não vou na leitura para a final. Então se tem que estar ali fora e é para manuia e a lata uma água. Amém? Não tem hora nem não tem malu aí. Você se ilumina o programa o que é o batei. Amém? Vai ver. Mas está lá o na leitura vai estar com uma para a leitura. Então está uma água fatas. Então se vai todo na leitura. Então já te olha o uso malu tu pine le deve tau tatu wala lofa ile tu. Amen. Ilo e lofa ile tu. Na la wala faina tai e te mafai ame. Amen. Le ala wala ko ngama ba fatia la ma wena e sau fai le fale e te na mo na lo malos esha ma fu ma lo roto lo lofa ile na e lofa yango lofa ya. Amen. No winga tau ya tatu ona mo na lu fatas le rata todo tatu waina a todo na wena le tu fa na ore tu ni le pia tatu ma lu fatas o mai lo roto abatu lo roto tatu na lu fatas na wena le tu pa penang tatu ba ai tenyo luma tatu te manuia. Praise the Lord. Amen. Ye tenye pa mai le tua ya to la ona le ie ma un fermai fio lui. Amen. Tanata sa le fatu tia ko la na tia to no na le le tua e tu maua aisha ile fai tu mau sanata e tu mau le. Amen. Nena le tato tu mau le tua ma na fa chama o le tato ja ro fa le tua. Questo ma lo si le tato uso ne piatti che tanto muovo le mango na bus patos le mate il chino na verma le tua au be fai tongo tanto roto tanto muovo na bus patos fa na le tua questo lo ya male uko le tua ti ma io tanto la o le tua fa ma si ai tanto ina tanto muovo na bus patos amen au muovo tanto ma le rofa le tua io tanto fa marroni le tua. Praise the Lord. For in kilo na wenga le tua lo fa marroni. Amen. Fa marroni le meriti to fia o le tua te pure mete. Poi na yo mete tua fo ima wa watu le kalesia pa o oyo tata wa wina le tua e te alo e fa fino na le tua ma fu mai per ma fu mai lo fa le tua. Amen. Tanto mau le na fani o ya praise the Lord o ka ko pingo le na ko le o por fama po le que le lu mal kui ka o le mal kui
Ilo ka ko lo ga kui. Amen. Ku ko le tua le ta to fa. Ta ye le tua. Uia na ta watu le lo fa ya toe. E te fau na lo fa le tua. Ba na wo le tua. Ne ye fiati. Ia ta to mo le na na dua fatas. Praise the Lord. E lo fa tangata le tua. Praise the Lord. Desi le ta to fa le sia. E lo fa le wo na le. Amen. Ala kama me try toka utatu wai. Ele te tu mau wano lo lo foi letu. Amen. Ta to te ma fora utatu au ono lo foi letu. Praise the Lord. Amen. Lo maroshi le aso mole aso. Fai oi ma o tanata e fia fa tai le tua I le uma ua e mau. Praise the Lord. La kufu ye le ai. Amen. Apa ya kalau orang election call, apa? Praise the Lord. Amen. Kaya dia tua, ada no fashion final, no more husband. Amen. No more wife. Amen. Dia no fashion final. Praise the Lord. Sus kamar ulu ya, yang ada mau. Ada no fashion final, no fashion tua. Praise the Lord. Kupuna le tua mo tatou whana o le tua le nei whiati ia toi le rofa whamaoni le tua ia whiwhie manue ia te sustai le tasi. Mene ki nā ruenga le tua le tatou ki ngā rue ai tatou whioe ai ngā ruenga le tua ape nāna whamamia mai le tua ia toi mau au tatou ngā rue ngā ruenga le tua o ia I ope ngā paulero rao. Amen. Ada apa maksud apa ya Tuhan? Amen. Kalau orang 5 minit le Tuhan, kalau tu balik, kalau balik. Amen. Kita memang kuat kalau tahu balik. Praise the Lord. Katu pakai le Tuhan dia uno katu bawa uno final le Tuhan lo masuk tamai. Umale, naguel ngalawo uno le Matus para molongo le matalo ngano pa ia le tua ana le nei para molongo ala whanau le nei le tua ia tamanwira I la whanau e foi o nei vai aso matu ta ape le tua le ie matu talo ia o fio ia ama le nei ia la whamu na foi na ia le nei o ona mananga tu nei vai aso maniso matu o pai malama le ie ia ia la malo roma ia ia lo lofa Ui o ao o malu le tu luma ia te matou so se le matou kia le ia pelo wa ma le luma ia te matou ma mi o le tu e la fa na o ko ma ta mai le tu le ia piati le tu ia lo wa ma le luma ia te matou le se yo fa ba amen binatu ona tu ma pese atu le rii o tō roto I a whawhia tai pēr lava I aso uma I o siustai le tasi ma na tau le tua I rone ki ma whaiona tātou whaia lea mea mai whamao I le whai upa sikun man manu mai rumai fo Whai mei awa nei o nā o tō le wanda O le mea e ula male ai Ai whai mei Ia whaatu muina o tō
ile mama ole tu ole kie mafaina e sa wai ele ka upamu wa le worship team boy fa tu mina ole ma na mole mama le tu e fia ka kwa ile tu ile ka fa to watu ile ka fa makala au kama ka wa fa tu wina ile mama pa hiyo e fia fa tai le tu etani e fia e vivi ile tu e mana ile pese pele mana ya ala mo tamata o tumu le mama pa hiyo e sisi ya ona mama vivi ile tu e na mata mo ile tu o ko ile ta o ne ni ta mo ta to because the key is the reason why some of us don't worship, we're not filled with the Spirit. Let's just be straightforward. It is only the Spirit of Jesus that's in us that wants to serve and worship, that wants to bow down. Whether you hear your favorite song or you don't, whether they're singing on the right key or not, the Spirit of God is always ready to commune with God. When you come ready to worship Him. When you come ready to sing, ready to go for the Lord. Why? Because the Spirit of God is in you. Notice it says, don't be drunk with wine. I know many of us have witnessed drunk people. It doesn't take much for them. You play one song and they just start dancing to it. And here he's saying, if you're filled with the power of the Spirit, it doesn't matter what's happening. You will dance in a spiritual way. You will worship in a spiritual way. You won't care what people are saying or how you look. But because you're filled with the Spirit, you serve God in the way that you can. My listen. Ate fa malosi tata ekalesia au le fa mai mauka ko kai ni asa ka ya le fiafi fata o da te oe o lo sau ele na le fata nu na le fata ma faise mea tu wai lo roto ato say amen tata to like my father more but I want you to worship team and I want you to really receive the word of God because this is what the Spirit is pressing on. We live in a time where we need to be a people of the Spirit. Etana abela tato matangata ole amana paia. Say amen. Say amen. I would have by church. Ele vai vai Jesus moe. Say amen. Ato moe abela di inga tua mela na te fama losi ate moe. Ato e faita to sauninga ia faia mamoloto atoa. Pati o lima ia fatu wino ole amana paia. Te matai pati te o pati se tamata. Au e pati le to itania. Come on, let's give him a clap offering. Come on. Ayatata
Yeah.
And everybody say, Amen. Thank you, worship team. To live stream audience, thank you for all of you who have been tuning in tonight. From my dear to the tour. For each one else, my mom and I, young lady, two of us, to say, for four of them, thank you for tuning in with us. We'll see you again sometime this week. God bless you as always. See you next time. In the name of Jesus, amen.